Naaiv ih hnoi yie gorngv taux Yesu bun yie duqv bungx nqoi. Yesu bun yie duqv bungx nqoi. Yesu bun mbuo yietc zungv zuiz-mienh duqv bungx nqoi, yiem zuiz cuotv daaih. Mienh muoz, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mv gaengh lorz buatc Tin-Hungh. Mbuo maiv gaengh hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo yiem haaix, mienh muoz? Mbuo mouz dauh mienh yietc zungv yiem mienv nyei buoz-ndiev, yietc zungv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yietc zungv zuqc Saadaan nyei za'eix gunv jienv mbuo, zuqc hmuangx nyei jauv gunv jienv mbuo. Ih zanc mv baac sienx Yesu daaih maaih deix zuqc se bun hmuangx nyei jauv gunv jienv mbuo yaac maaih nyei lorqc. Ih zanc mv baac maaih deix nyei. Nduov wuov weic haaix nyungc meih gorngv oc, gaax zeiz mv zeiz oc. Se gorngv zeiz nor mbuo tiuv. Maaih deix zuqc se sienx nduov nyei mbuo loz-jauv nyei. Mienv mbuo mv sipv lorqc. Mv baac dongh mbuo zoux jiez daaih nyei sic naaic, mbuo zuqc se sienx, mbuo zuqc se zoux jienv mingh nyei, mbuo mv guangc aqv. Hnangv mbuo m'sieqv dorn maaih sin nor oc, bun mbuo Iu-Mienh nor jienv jiex loz-hnoi naaic, yietv maaih sin, yietv faaux sin maaih sin nor, mbuo nyei biauv zong gu'nyuoz naaic mv haih suiv haaix nyungc aqv. Oix ding norm ding yaac ding mv duqv aqv. Oix zoux haaix nyungc congx congx yaac congx mv duqv aqv. Oix zuqc simv nzengc oc, zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo zoux m'deix jauv nor, ninh gorngv dingh hnoi mbuo nyei gu'nguaaz cuotv seix daaih naaic, waaic fangx. Mbuo zuqc se sienx naaic maaih deix Yesu mienh, uv, mbuo sienx Yesu daaih mv baac mv dungx suiv oc, duqv suiv coux oc. Se ninh yiem jienv naaic. Zeiz hnangv gamh nziex deix maaih baamz oc, baamz zuqc gu'nguaaz. Ninh yie mbuox mienh muoz, Yesu bun mbuo duqv bungx nqoi, mbuo ziouc duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo mv gamh nziex, mienh muoz. Mbuo mv gamh nziex. Yie naaic gaax mienh muoz, se gorngv mbuo duqv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc, mbuo duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh maaih lingc yaac dongh maaih hatc maaz, yaac dongh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv Yesu Giduc, dongh haih zorc nyungc-nyungc baengc, dongh wuov mienv gamh nziex gorngv haaix zanc buatc haaix zanc baaix wuov dauh wuov, naaic Yesu. Yiem siang Ging-Sou mbuo buatc nyei oc, Yesu mingh taux haaix ndau mienv buatc nor, gueic jienv baaix Yesu aqv, gueic jienv tov Yesu aqv. O Yesu, gaeqv taux ziangh hoc duqv gaeqv daaih zeix yie oc. Liuz ih hnoi naaiv mbuo sienx Yesu daaih oc, maaih Yesu yiem mbuo maengc, liuz m'deix jauv naaic mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Dongh deix naaic benx pou-tong nyei jauv naaic, funx gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv gamh nziex haic lorqc, mv baac Yesu tengx mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Liuz mbuo kungx oix zuqc longc hnyouv sienx hnangv. Mbuo longc mbuo hnyouv sienx aqv, dongh deix jauv naaic mv guen duqv zuqc mbuo, mv guen duqv zuqc mbuo, mv paanx taux mbuo. Hnangv naaic, mbuo nyei Yesu naaic dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc, yaac dongh mingh tin-dorngh wuov dauh, yaac dongh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh jiez gorn yaac dongh setv mueiz. Dongh wuov dauh naaiv zien leiz aqv, mienh muoz. Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc tengx mbuo duqv bungx nqoi. Haaix dauh tengx mbuo duqv bungx nqoi? Yesu tengx mbuo duqv bungx nqoi. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu, hiuv duqv zien leiz naaic Yesu, hiuv duqv Yesu nor, mbuo duqv bungx nqoi aqv. Bungx nqoi naaic haaix nyungc? Mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Mbuo mv gamh nziex aqv. Nor mbuo juangc jienv doqc yiemc Ging-Sou liuz mbuo daux gaux oc. Yiem naaiv Yo^han da'8 zaang 32 yiemc. Nor mbuo juangc jienv doqc oc. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Mbuo sienx Yesu, Yesu tengx mbuo duqv bungx nqoi. Yesu bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo maaih freedom nyei bungx nqoi joux waac naaic. Ih hnoi mbuo maaih freedom nzengc nyei buonc, mbuo maaih mbuo duqv bungx nqoi nzengc mi'aqv. Mbuo mv hnangv loz-hnoi nor oc. Zeiz hnangv, jiex hnyangx mv zuqc sipv mienv, mv zuqc jaiv hei, mv zuqc sipv wuonh, mv zuqc jaiv setv, mv zuqc mangc maengc, mv zuqc jouh cim, mv zuqc jaax jouh. Zeiz hnangv mbuo Iu-Mienh ni, mbuo duqv bungx nqoi mv deix nzengc mi'aqv, maaih ziex nyungc mbuo saauv mv nzengc. Naaic se weic Yesu tengx meih duqv bungx nqoi, mv zeiz meih ganh tengx meih ganh. Mv baac Yesu tengx meih caux tengx yie duqv bungx nqoi. Mbuo ih hnoi nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu. Aamen. Mbuo horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv bungx nqoi. Ih hnoi mbuo mbenc jienv mingh tin-dorngh, mbuo mv zuqc njiec deic nyuoqc, se weic mbuo nyei Ziouv Yesu tengx mbuo. Nyungc-nyungc naaic mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu, jouh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv Gaa^laa^tie da'5 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh mi'aqv oc, mienh muoz. Mbuo maaih freedom mi'aqv. Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zuqc souv wuonv mbuo nyei freedom. Mv dungx bungx ndortv mbuo nyei freedom, mv dungx bungx ndortv mbuo nyei bungx nqoi nyei jauv. Mv dungx bungx ndortv, mv dungx bungx ndortv se mbuo zuqc sienx longx, gan longx, sienx wuonv. Mbuo zuqc mv ndortv aqv. Gorngv mbuo mv sienx longx Tin-Hungh, mv sienx longx Yesu nor, mbuo maaih ziangh hoc zuqc se oix zuqc bungx ndortv nyei. Mbuo nyei freedom naaic, mbuo mv duqv enjoy. Yie naaic gaax mienh muoz, Ging-Sou gorngv heuc mbuo liepc wuonv mbuo nyei bungx nqoi nyei jauv. Dongh mbuo bungx nqoi naaic, ih zanc mbuo duqv bungx nqoi naaic, mbuo zuqc siou longx nyei, bun mbuo yietc liuz duqv bungx nqoi nyei. Bun mbuo duqv daaux nqaang mingh aengx bun loz-maengc ndoh jienv mbuo nyei. Hnangv haaix nor haih liepc wuonv zoux bungx nqoi nyei mienv, mienh muoz? Da'yietv, oix zuqc njiec nzungh ndo yiem Ging-Sou. Njiec nzungh ndo yiem Ging-Sou. Longc Ging-Sou nyei waac ceix mbuo. Longc Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei sienx fim wuonv jiez sin daaih, bun mbuo yietc seix duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Mv zeiz bungx nqoi hnoi baav hnangv. Gorngv sieqv, mv zuqc mangc sou aqv, mienh muoz. Ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu daaih, oix longc haaix dauh buangh zuqc haaix dauh hnangv, maiv gan jienv longc aqv, daaih hnangv nor hnangv. Mv zuqc mangc hnoi. Biopv janx-daic fungx se mv zuqc mangc hnoi, hnangv hnoi yaac duqv, mv zeiz hnangv mbuo yangh loz-jauv nor. Oix zuqc mangc hnoi, mv mangc hnoi biopv jienv zuqc yietv aengx zoux nzunc. Hnangv naaic mbuo zuqc njiec nzungh ndo yiem Ging-Sou se mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc zaah Ging-Sou, mbuo zuqc mangc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Ging-Sou, mbuo zuqc dorh Ging-Sou daaih yiem mbuo nyei maengc cingx mbuo cingx daaih wuonv, mienh muoz. Njiec nzungh ndo ndo yiem Ging-Sou, longc Ging-Sou nyei waac ceix wuonv mbuo nyei sienx fim. Longc nzengc hnyouv zoux, mienh muoz. Ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux se njiec nzungh ndo se ei Ging-Sou nyei waac zoux. Haaix nyungc zoux horpc Tin-Hungh nor mbuo ei jienv naaic zoux. Haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh, buatc mv puix Ging-Sou, mbuo guangc jienv mingh, guangc jienv mingh. Yie gorngv jiex nyei mv zeiz yietc hnoi guangc duqv nzengc, mv baac mbuo manc-manc guangc jienv mingh. Se gorngv mbuo yietc hnoi yietc aax mv oix guangc naaic, mv zeiz Yesu mienh mi'aqv, oix zuqc guangc nyei. Aengx gorngv nzunc, se gorngv meih sienx Yesu daaih meih mv oix guangc loz-maengc nor, naaic mv zeiz Yesu mienh. Weic haaix nyungc? Ninh mv oix goiv ninh hnyouv, ninh za'gengh sienx. Za'gengh sienx nor ninh zungv oix goiv ninh nyei ziangh maengc, oix goiv ninh nyei sienx fim nyei, oix goiv ninh nyei wuov fiem-fingx nyei. Mbuo loz-hnoi nyei sienx fim naaic ganh nyungc, ih jaax sienx fim naaic mbuo bangc Yesu. Loz-hnoi naaic mbuo sienx fim naaic bangc mienv, kaux mienv. Mienv dungx muoqv yie mbuo oc, sipv jienv mienv bun mienv muoqv mbuo. Haaix dauh longc nor gorngv mienv muoqv. Ih hnoi mbuo benx bungx nqoi mienh mi'aqv. Mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv, mienh muoz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei sin heng nzengc, mbuo sienx Yesu ziouc mbuo haih sin heng nzengc ni, Yesu tengx mbuo bungx nqoi aqv. Haaix dauh sienx Yesu haiz mv kuh yiem fai? Yie sienx Yesu nyei hnoi naaic gauh kuh yiem jienv naaic mv maaih aqv. Aengx gauh kuh yiem ih hnoi, mienh muoz. Gengh zien nyei. Ih hnoi yaac kuh yiem nyei, mv baac dongh yie sienx Yesu wuov hnoi wuov muonz wuov norm ziangh hoc naaic gauh kuh yiem jiex, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo yiem hiuv. Jiex wuom nyei leiz ziangh hoc yaac haiz kuh yiem. Sienx Yesu ziangh hoc haiz kuh yiem. Norm ziangh hoc naaic sin naaic goiv nzengc, sin heng nzengc. Haaix jangx mbuo ziangh maengc naaic za'gengh heng nzengc wuov nyungc wuov. Mv gaengh sienx Yesu haaix jangx mbuo nyei ziangh maengc naaic hniev gorx. Mv baac sienx Yesu za'naaic liemh zeih haiz mbuo ih hnoi sin ndongc naaiv heng ndongc naaiv njien-youh hnangv, mienh muoz. Naaiv weic Yesu bun mbuo duqv bungx nqoi, tengx mbuo zorqv nzengc mbuo nyei zuiz mingh, mbuo cingx benx bungx nqoi nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo zuqc njiec nzungh ndo yiem Ging-Sou, oix zuqc hnoi-hnoi daux gaux, mienh muoz. Pray and pray and pray and pray. Oix zuqc daux gaux, hnoi-hnoi daux gaux. Simv cuotv zoux zuiz nyei jauv. Jiex mingh mbuo zuqc simv cuotv zoux zuiz nyei jauv. Ging-Sou gorngv heuc haaix nyungc mbuo zuqc simv naaic mbuo simv, simv jienv mingh. Oix zuqc sienx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. Tin-Hungh gorngv, Yie bun mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gorngv, Mbuo zuov jienv mingh tin-dorngh hnangv. Ih zanc mbuo mv gaengh mingh mv baac mbuo zuov jienv, zuov jienv. Taux ziangh hoc duqv mingh aqv. Zeiz nyei hnangv. Mbuo gunv mingh aqv, mbuo gunv gox, hmien gunv nyauc, jaaiv gunv jutv jienv mingh, mv lauh aqv. Taux tin-dorngh yaac mv zuqc jaaiv jutv. Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh ninh mbuo benx mienh longx mienh nzengc. Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo za'gengh duqv mingh tin-dorngh, mingh taux za'gengh yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc. Mienh muoz, maaih dauh dorc gux naaiv, yie mv gorngv mbuox. Ninh gorngv, Jiem-Cing aac, yie naaic yie mv hiuv duqv Ging-Sou camv, yie yaac mv haih doqc Ging-Sou naaic, yie mv duqv mingh tin-dorngh saah nor. Ninh gorngv, yie mbuox mienh muoz oc, mingh tin-dorngh naaic mv zeiz haih sou haih nzaangc. Mingh tin-dorngh naaic yiem meih nyei hnyouv, meih nyei hnyouv caux nyei hnyouv sienx naaic mingh tin-dorngh naaic. Aeqv, sienx liuz naaic haih camv haih zoqc naaic mbuo hoqc aqv. Hoqc duqv camv, aamen. Hoqc mv duqv camv, mv benx nyungc mbuo hoqc jienv mingh. Naaic benx mbuo nyei gong, mbuo hoqc jienv mingh. Hnangv naaic mbuo hnoi-hnoi zuqc daux gaux, hnoi-hnoi hoqc Ging-Sou, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaiv benx da'yietv nyungc. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei focus naaic mbuo Yesu hnangv. Mbuo mangc jienv mbuo Yesu hnangv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc dorn-hnamv nyei guoqv. Mienh muoz, mbuo yiem hmuangx mi'aqv. Liuz Yesu aqv, mbuo sienx Yesu daaih, Yesu zinh naaic suiv mbuo daaih yiem jienv ninh nyei nza'hmien. Dongh mbuo ganh sienx Yesu naaic, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei qaqv ga'ndiev, zuqc hmuangx gunv jienv mbuo, zuqc zuiz gunv jienv mbuo, zuqc deic nyuoqc ndoh jienv mbuo, nzienc jienv mbuo nyei zaux. Hnangv wuom-baamh daetv wuom-baamh dongz nzienc jienv mbuo nor, hnangv wuov wuom-baamh gorqv jienv mbuo nor, loz-jauv naaic. Liuz hnangv nor mbuo sienx Yesu daaih, mbuo bieqc Tin-Hungh nyei dorn-hnamv se bieqc Yesu nyei nza'hmien maengx. Liuz Yesu goux mbuo, Yesu mangc mbuo, Yesu dorh mbuo, mbuo benx bungx nqoi mienh, zuov jienv mingh tin-dorngh hnangv. Jangx longx oc, Yesu suiv meih caux suiv yie yiem deic nyuoqc cuotv daaih, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maengx, Yesu nza'hmien maengx. Hnangv nor, Yesu bun mbuo duqv bungx nqoi, maiv zuqc hmuangx gunv. Yesu bun mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc hmuangx gunv, mv zuqc mienv gunv, mv zuqc zuiz gunv, mv zuqc deic nyuoqc gunv, mv zuqc Saadaan gunv. Njien-njien youh-youh, aamen, zuov jienv mingh tin-dorngh hnangv. Mv gaengh mingh nyei ziangh hoc mbuo sienx longx oc. Sienx longx-longx nyei, njiec nzungh ndo-ndo nyei yiem Ging-Sou. Jangx jienv tov meih mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx za'gengh oix zuqc doqc Ging-Sou. Bun Ging-Sou nyei waac baqv taux mba'nziu, bun Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo mba'nziu, tengx jienv mbuo mingh. Mbuo mv haih doqc gengh oix zuqc muangx, muangx mienh doqc ziangx daaih wuov mbuo koi muangx hnangv. Haih doqc wuov deix mbuo doqc oc. Jangx jienv doqc Ging-Sou. Jienv haic oc mienh muoz.